Республикалық мектепке жол акциясына жергілікті кәсіпорындарда атсалысуда. Бүгін облыстық жетім және атана қамқорлығынсыз қалған балалар арналған мектеп-интернатқа Петропавл арақ зауыты БН жауапкершілік шектеулі серіктестігінің басшылығы аялдады. Бұл жолы зауыт өкілдері құр қол келмей жаңа оқу жылына қажетті оқу құралдарымен принтер алып келді. Жалпы кәсіпорын мектеп-интернаттағы балапан жанұясында тәрбиеленіп жатқан балғындарға 16 жыл қолдан келгенше көмек беріп келеді. Оказывается, помощь семье Балапан. Біздің зауыт мектеп-интернаттың балапан жанұясына мүмкіндігінше заттай немесе қаржылай көмек беріп келеді. Жақында мектепке жол акциясы аясында есту кемістігі бар балаларға арналған облыстық арнайы мектеп-интернатқа ақшалай көмек көрсеттік. Бұл қаржыға мектеп басшылығы оқу құралдарын сатып алды. Сондай-ақ тағы бір отбасында тәрбиеленіп жатқан оқушыға мектеп киімін алып бердік.